Baba Shilo, man of God, ngiyithetha cha la nto kuyitsho ibinyanisi. Man of God is that. A prophet. A prophet ngumuntu yabonisa njalo. Uprofeti ngumuntu omamela uThixo aze enze njengoba uThixo ethethe. Amen. Uprofeti ngumuntu obekelwe bucala uThixo for izizathu zikaThixo zokunceda wena. Amen. Mhlambe mandithi umthandazo akasebenzi. Umthandazo akasebenzi. Ngumuntu othandazayo owenza asebenze umthandazo. Amen. Ngoba uyakwazi ukuthandazela into for 5 years. Xa ndiyasebenza umthandazo kutheni zikhululeke izinto zakho uzofika kuprofeti. Azokwenza la nto kuyenza endlini yokuthandaza. Amen. Yena thethe i5 seconds. Imke into yakho ya 5 years ukuyithandazela i5 years. Hallelujah. Now into ethi umthandazo uyakha ngasebenzi uxhomekeke kuthandazwa kubani na. Amen. Uthandaza umephi na? Yes. Amen. Are you authorized na njengebesitsho basi siyamazi uPeter siyamazi ubani wena ngubani na? Amen. How is it that kuzokhala ukuvila ukukhala kwabantwana bampi? Elusikisika. Kukhale bani? Phi? Liviwe. Kodwa kuphendulwa kuyo. Yothatha umuntu ebhiza. Ngoba ungaviwa ayinguye wonke umuntu onovayo ukuvila ukukhala kwabantwana bami eEgypt. Uthani pho kungaphendulwa wena ukhalileyo? Jesus. Xa kanti siyafana. Njengomenza isomi yakho njengoprofeti. Kombona ubona itype. Bona uphetho. Nokwanda izinto zakho zingaqhaqheki zingenzeki. Ubona umuntu onormal ozalwe ebhizana kumama ukhutsho. Tikuvile ukukhala kwabantwana bami. Isimanga kaphendula ibantwana uyothatha umuntu kwenye indawo ozonwabeleyo. Ngoba lonke ixesha uThixo esiza kuwe uza in a form of a man. Amen. Amen. Wena mntu kaThixo asizanga mpilo apha sekuThixo. Andithandizanga uyeni sekuThixo. Lonke ixesha ephendula uzosebenzisa umuntu. Bhayibhile ifundisa into bangaba uIsrayeli wayenikelwe ngenxa yesono. Ngoba isono umuntu omtsha sikwenza uthini? Unikele emthatheni lakho. Awuphumeleli kuba ungenazo izinto zokuphumelela. Awuphumeleli kuba unikelwe ngenxa yokona disobedience nokona nokungamameli. What is that uIsrayeli wayengenazixhobo ezoneleyo. Zazonela izixhobo zakhe babetreniwe
kakuhle amajoni akhona. Kodwa lonke ixesha besiya emfazweni babesoyiswa ngoba babenikelwe. Akho nto ke imbi njengokunikelwa ekuthabeni lakho. Ngenxa ye-disobedience. Into yiyo awuyiyo ngoba uyifeyila. Uyiwina wena. Wena uyimillionaire. Wena unemali zonke. Wena uguli. Wena usokoli. Usokoliswa kuba unikelwe. Yona nto umlwayo ungawini kungokunikelwe. Xa ekunikele kuThixo ngubani onothixo? Unemoto wena. Abantwana bakho befama bayasebenza. Wohlulwa ngaba abantu bakwahlulwayo kungokunikelwe. Until bazalwa umuntu ogama lakhe linguSamson kuba uThixo wayefuna uridima amasirayeli. Umama wamitha in 9 months. Kwaba khona umuntu ofuneka atyiwe nithe intoni? Ilimba. Kuba kufuna uridima isizwe saselusikisiki. Hallelujah. Ngoba kuthatha umuntu for a nation to be redeemed. Wazalwa indoda ekuthiwa nguSamson. 9 months kwakubakho izinto ezithethwa kodwa isikele singathini singabekwa. Iwayini kuba ngumprofeti kaThixo uzelelwe into enye icebo lokukhulula wena. Yabulisa profeti. Imbi ke into yokuzalwa. Kuzalelwe uridima into. Kanti uzobethwa yile nto. Ubuzalelwe ukuyoyisa. Wena ufuna iprofeti lokuphakamisa uziyenza ndithetha nawe. Uzibona kanjani uba ngaba uzalelwe ukoyisa into uzibona lento ikuxakayo uyibona ngoba ikuxaka uyithande. Yazi into bangaba uzalelwe uyoyisa lo nto leyo. Khangela ke izinto ezikohlulayo apha emsindisweni. Khangela izinto uzithandayo esikwenza basikubone kubekanye enyangeni singaphinde sikubone. Yazi uba uzalelwe ukoyisa loo nto leyo. Uba ngabe uthanda amakhwenkwe uzalelwe ukushumayela kuwo. Uzalelwe ukhupha abantu emjolweni. Uba uthanda utywala uzalelwe ushumayela esibhini abantu baphume esibhini. Khangela uba into eluxakayo umntu omtsha. Yazi uba uzalelwe ukuyoyisa loo nto leyo. Samson wayezalelwe ukoyisa amaFilisti. Kodwa wathanda intombi yomFilisti uDelilah. Susokolisa ngojonga uba ngaba yintoni ubizo lakho. Khangela lento kohlulayo uzalelwe ukuyohlula. Kuthiwa ke kuyo ingonyama wakhupha umusi watya. Ngoba kule nto ingonyama kuwe mntu mtsha ukhona umusi kuwe ngaphakathi. There is a life. Kule nto khangela uba yintoni ingonyama yakho. Kuba ungoyisa le ngonyama yakho kuyo ngaphakathi izinto zayo zikuyo. Ifuture yakho ikuleti kuqakileyo namhlanje. Xa unokoyisa le ngonyama ikugagamelayo izinto zakho zithinjwe yiyo.
Ufuna ngonyama yakho. Sasolo kuthiwa wayibulala. Sayibuya wafika kukhona umbusi. Lento koyisayo, lento koyikisayo. Le ngonyama yakho. Awunokwenza decision ukubekanya yokuphuma. Wenza determination yokuhlala kulento. Izinto zakho awubulawa nobulawa wena cha ukhona into yokuxakayo awunokoyisa le ngonyama. Woyisa lo mfilisti. Awuzalelwanga lento uzalelwa ukuyoyisa lento oyisayo. You just have to make a decision to live right in the house of the Lord. Into zakho ziqala khatheke xa ufumana izinto zakho. Ungathi into bangaba ukhonze ngoJuni uhambe ukwenza amagogogo. Ayisincedisa into bangaba sikhonze kakuphuma icawe uhambe uyophila life which is different. Ntoni ngonyama yakho? Kuloo ngonyama yakho kuyo kukhona ubusi ngaphakathi. Something sweeter. Something pleasant. Izinto zakho zikuletha uyoyisayo. If umntana ungenza idecision lokubekanye noba umthanda kangakanani uthi ngiyakunikela umzimba wami uThixo ufuna ukuphilela wena Nkosi ungayibona ifamily yakho ikhululeka. Isicelo bangaba zange zizalwe naso. Zange zizalwe nensangu. Zange zizalwe notshwala. Zange zizalwe nedrugs. Wenza decision uthi nenza decision kulena iappreciation. Lenza decision ufuna ukukhululeka izinto zakho. Phila ubaba bukrakayo kulethi kwayisa there's something sweeter. There's a honey. Baba uphila befoma uphila bona. Into izinto ezikwehlela befoma zikwehleli kodwa yindlela unikelwe elithabeni lakho. Uwe kukhona amandla. Kuwe kukhona ubomi, kuwe kukhona imali, kodwa unakho unikelwe emhlabeni lakho. Uzalelwe ushumayela wena. Uzalelwe ukhupha amadimoni wena. Bafama uphilisa abantu wena. Kodwa uxakwa yilento uguliswa yinto befama uyayiphilisa. So you can discover ezinto let us put in this. Yabonisa prophet kanjalo. Kwanyanzeleka kuzalwe umuntu ukuze kuridime Israel. Nathi we appreciate you. Sizalelwe wena ukuze sikhululeke izinto zethu. Hayi nguye noba ngubani onokhulula ubomi bakho. Kudala wazama uzikhulula ngawe. Yiyo lento ka uzanga phambili sikuthandazela. Uthi xa uthandaza nawe sithi thula kudala wathandaza. Uthandaza ntoni ngoba kudala wathandaza siyeke sithandaze. Siyeke sithethe phezu kobomi bakho. Siyeke sikucreatele le nto uyifunayo. Siyeke sikucreatele lo mthatha. Siyeke sikucreatele le moto. Siyeke sikwenzele le business. Lekuphi bekulemvuselelo kemnayo. Apho siyasabuza umuntu. Balo bekhona. Lapho singenza umsebenzi. Bekhona. Zabalisa. Kansenza kanje ke ikhonto ifuna uyenza kuwe. Ufuna uqonde ubambe ngibani na. Uqonde nje kabuhle uba udilishana nabani na. Yes. Imvuselelo besikolo utata uyawabiza. Ibinini ibi-11 kusuka kuyo. Okay. Wabiza uphi ayeduje bomlane from esithenjini. Why in CTP izinto zethu zinamagama. Asithethi ngensomi zaseNazareth nakwa-Israyeli. Balapho kwa-Israyeli lapha kuthi. So ke make sithetheni ngeza lapha ke ngoku le address so that uyazi uba uhambe uyobuza futhi
Hallelujah. Amen. So hayo wambuzi wako kumino wakazi kuki wambuzi ya panga wachini wambuzi ya panga wate nikapanga wate nikumseli so kumsela Tunika ngalokuzuzu. watu nika ngalokuzuzu so mrembo so wabuya na sisi ezo mwanasiti ejikasaini contract. Asitshonise la. Amen. Asitshonise inyanga ezayo. Sisinika namhlanje. Then umanager namhlanje ngale mina sikunika ngayo ashuthiseke esendlini. Aqonde kakuhle bazikhona isiphi ese-ofisini yakhe. Afika gubhulula ayithatha isiphi yakho ngaphansi. Akufonele ekuseni ngo-9. Athi sizozosana i-contract kuba kuthethile a mouth of the prophet. Now xa uprofet esithi uyamazubani echaza ngento ebiyenzeke kuwe ngezolo wenzela uba wazi uqonde into bangaba ikhona into afuna uyenza kuwe ukuze ukholwe funeka siqale siyemva umazi ubani unyusa ifaith yakho ufuna ukucreate asiseka kwibusiness ngoku yothetha ngepast yakho kasiqala ngepast yakho sifuna wazi uba siyakwazi ngengomso lakho siyakwazi kholwa ke ngoku le nto ndizoyithetha uba ngalazi izolo lakho ngezoyithetha namhlanje izokwenzeka ngomso now kwenye level yokucreator sikubuze mntanam ufuna umtshato nabanye ufuna ntoni uthi ufuna umtshato sikubuze ufuna indoda enjani uthi ufuna indoda ende umhlophe imali edrayivayo afike ngokunabantwana abathathu akuthatha kuqobe ezindlela Ndingayazi kwaye sophisanje. Siyamba. Balotaka basebenzayo. Uphikona ngaxawa loo nto le. Ne-Trust Associated yakho. Mntanam, kwazindoda ephethe iinkomo ezi-12 ngoku abantwana abathathu. Sibuza kubo ufuna ntombi ifuna kanjani na? Silolunye uhlobo labantu. Mhlawumbe uziphatha ngekukholela kuni. Lo mfundisi wakho mhlawumbe wangale eMagidi. Ithanda amele ecaweni. Ithina sizofumana apha izinto zethu namhlanje xa uyomasa. Umuntu ingamele umveza xa elomnye ingathi kawoyi baxela mna izinto zazizophuma nazo namhlanje. Uba kaphendule ngeke uyaphuma kule treatment. Le nto yakho yokuphosa kabini enyangeni iyaphela. Uzoba nenyanga uphinde ube nemali ngexesheni. Le nto yakho ukuthi ube nemali uphele inyanga iyaphela.
Amen. Bishop sidlula kwenye izikhalazo sibale. Siyambi izolo sidlula kulona wanini, mama wanini. Yamavithandile saphumisa. Sidlula kuye. Mama ufakwe imali. Bakwe imali vele yangena ebhenki. Ngobalise uthi namama wanikela kumfundisi ibheke yakhe. So-ke ngokwathi Yabathanda abafana ngibonene yakho enhle pha. Sengikhalela labona. Ngicela kangiphele yakho. Avela ndiphele mama. Amen. Akudlulanga insuku ezintathu. Amen. wathi kungene i-7.5 akayavuswa. Mamela ke ngindawo ehlekisayo. Uthini ukuthi uyikhophile? Akayikhuphi. Uthi nje uyika le mali. Into yethu ke into yayazi babangiza abantu abangenelwe imali nethomi yakho. ngoJuni kuba inyanga yabantu abatsha kuye kwakho into ethi sizonika i-envelopes thina abantu abatsha then sizofaka loo mali unayo phambi envelope then siyonikela. Baye siyenzile ke loo nto nyhani. Uhlomla yena uthi unikele nge-50 rand yakhe igqithe ezokwenza ngentloko then i-50 rand yakhe yomuntu esingaphi ebezokwenza ufunda buhlomlo umntana esikolo in case ulicimba kunikela abantu abaphangelayo ufunda buhlomlo ufunde Theko eKingini ayomali kaNSFAS imali ayiphiweyo now sikhupha envelope njengoba nawe ngizokunika envelope umntana zakunika envelope uphumelela ngenkani njengoba ejimeni lakho linenkani uzophumelela ngenkani njengoba ejimeni lakho linenkani uzophumelela ngantoni uzophumelela ngantoni uzonikela namhlanje uphumelele ngenkani uzofana lo mama bebaliswa apha lokha kwemali ebhenki 7.5 yangena umphenzi yakho nale yakho naphisa ngayo kula makhwengo uyamazi uthandile umama kaPhosiya umama kaPhosiya upha celebrity yakho wandipha ndayipha labafana yena wangelelwa 7.5 ministry last year. Can you believe namhlanje mama bandinomzi enduphiweyo hayi ngomzomni wayibonile uman of God mkhulu ifama kawuJoni now kan thethe intsikelelo njengoba thethe intsikelelo kuwa chance thethe failures bendogqiba nini kwakho umzonga kuba bekuthiwa zakhela ngemali yokusebenza bendogqiba nini uthenga imoto ndihamba ngemoto ngoku andinatyala ndiphiwe nayo ngoba izandla zifana umoya ungakeakelela ungagqi Auto mprofeti usifaza lexolela ngapha ngakuni elizoxela ehlasela izinto zakho thina sibuza kuwe mntana mufuna njani thele kuzo bombakho awuthandi ukuphumelela uyathanda na uze apha kule cawe kule ndawo uze kwa Cash and Carry uzekwa phesente uyakhetha ufuna ntoni na
uze kwamazikhethele. Awithi xa bungadeleli abantu bungabadeleli. Izinto zakho zilapha. It's a question of a word. It's just one word. Khulula izinto zakho. Be obedient. Ube nento promise yona uThixo. Thixo uthembeke kwisithembiso sakho. Ngoba abaninzi abangekhoyo abancedwa nguThixo baphumelele. Baphila namhlanje. Onezimethane basi. Abanye bafumana umsebenzi zagqibela babona begqibela izofumana umsebenzi zabo. Impilo kayihlalayo lo mntana umuntu. Thandazela abantu sokuphinde babone. Nawe sokugqibelisa mhla wazofumana umsebenzi obesiphinde sikubone. Awuthandi kwaThixo wena uzofuna izinto zakhe. Kambe wena uzizwe ingxaki apho babungathi ngongekho kwalapha. Incedile le ngxaki ukuzise utsho wazane nobani noYesu. Uphakame kakhulu ngongekho kwalapha awuthandi kwaThixo wena ungakhululeka kule nto sobe siphinde sikubone. Futhi uThixo makawugcine kancinci wena. Sifuna abantu abaserious. Amen. The 50 rand of Malumdali 1,500. That's all right. Ngithenele manje noma ngezicelo ngicela ngicela solo. Ngicela uthathe izipho ne-50 rand yakho ugqibele. Jesus. Lo mama dibana noYesu. Isequleni. Uthi uYesu depend on. Avele lo mama angene politiki ngoba ningabantu bepolitiki. Uthi lokucelwa kuni, ufuna utshebisa umfazi wakhe. Ningabantu bepolitiki, uxakwe imoto, ufuna ukwakha ngathi. Jesus. Athi asinabudlelwane namaJuda, ipolitiki ingenaphi. Nkosi yami. Jesus. Xa ungumuntu wepolitiki wakhulu politika yonke into uyayipolitika. Nkosi yami. Ulisa khupha imali. Ncede baba. Yesu cela ntoni? Yes. Abelathi Yesu bangapho buyazi. The gift. Sebenza igabelo soba. Abelathi ubangapho buyazi igift yokucelwa ndini amanzi. Hayibo. Kanti ukucelwa ngamazulu yigift kum. Zingaphi gift ezijikileyo ngokuthi hayi xa licelwa ngamazulu. Bawo. Jesus. Zingaphi order zakho eziye zajika ucela ngoba amazulu kayiseqhingeni lokunceda aza ngokucela ukuphela koYesu loThixo kuphela ocele na into kodwa athi ngicela amanzi. Jesus. Athi ubusazi Nkosi yami. Jesus. ungazukhanga leemere ubuzoba nemifula uziphinde 50 rand kanti uvizile ifula ufuna amadlanu nemifula namadlanu ulolwandle kodwa ukhanga lento eningi ngokuyavula ubaba uyazi Nkosi yami. gift Jesus. isipho Hey. sokucelwa ndini God. ukucelwa ngamazulu sisipho Nkosi yami. amazulu kayindicela seqhingeni lokundipha Hallelujah. Esinga. efika uYesu kula madoda Jesus. uthi madoda ngibolekeni le boat ngoba amazulu anento ufika ngomzuzu wokugqibela Nkosi yami. acele ungafumananga nto Hey. Jesus. uleleke imini yonke ibhizinesi yakho khange yenze nto
imali zakho awusekanga nto ubhatala zonke izinto kwaseka i5 rand awufika amazulu athi unantoni endlini Ghost. Hey, Jesus. ngemili no all nditye Oh, my God. sife lonke ixesha amazulu ezocela kuwe aseqhingeni lokunceda Jesus. izulu lingathi lifuna into kuwe uThixo kaphendula imthandazo Hey, xa iza kuwe uza ngesicelo Jesus. Hey, Nkosi yami. uThixo akadilisani nemithandazo ecelayo Hayibo. kodwa uza ngesicelo ngoba isipho sakhe Hey, Jesus. usirephisa ngesicelo Hey. ukuba usazi isipho sokucelwa Nkosi yami. amazulu kayicela into zolikhona into efakileyo ayirephisa ngesicelo izinto zakho zisesicelweni kuqhubekela amazulu afuna ntoni kuwe waphendula isicelo samazulu zakhulu Amen. usazi Hey, isipho Nkosi yami. sokucela nzima ungazophatha le-emele Hey, unemifula Jesus. usikhangale nto nje Hey. unomsebenzi oyi-contract nje we-12 months Oh, into my bangaba God. unasipho sazisipho Jesus. unomsebenzi opermanent okunezinto ezininzi Yes. cha awuyazi uba amazulu asecebeni asithi ndinike lo mzimba wakho Yes. ndifuna ungena ngawo elokishini Jesus. amazulu asecebeni lokuphilisa i-HIV kuwe ngaphakathi Nkosi yami. amazulu afuna ukukhupha kwi-treatment sakusithiwa nikela fasta akudlalwa siyacela lizulu lodwa kuphela elithi kalicela kanti linento linikisa ngayo umuntu kayicela zobe ecela ezothatha bathi izulu kalinento lithi liphele yokugqibela funa ukwenzela into Hey. lithi labo sasezulwini athi amadoda athi ndibolekeni le bhoti ndibolekeni le bhoti ndikhwele ndifuna ushumayela ngoba ithi yes ibhayibhile wayeqinekile Yeah. enqwemeni Hey, Nkosi yami. efuna ukukhwela ngoba lonke ixesha uyesu ethetha ufuna uvelele ingxaki yakho Nkosi yami. nangoku ingxaki yakho ivelele Amen. njengulapha nje it's not a waste of time njengufuna kupheze awulahlekelwanga nto Amen. bathandaza besendlini kamark kodwa Amen. umthandazo wayejele Jesus. akunyanzelekanga siye kwiproblem yakho akunyanzelanga siye kutata wakho ongathumeli imali Amen. akunyanzelanga siye kumntu owakumithisayo ongasapotiyo Amen. njengoba silapha nje Yes. ilizwi linamandla ilizwi lilocation yeproblem yakho ilizwi liyakwazi uyethele apho izinto zakho zivalule khona ilizwi linamandla okhulula Yes. lina-address of your problem lazi noba isukele phi ingxaki yakho Yes, Jesus. akunithekise khona Yes. ulapha sezinto zakho ziyalunga akuwe wena usiye imeko yakho inyekeleke Hallelujah. izinto zakho ziyalunga bathandaza besendlini kamakhe Yes. bathandazela upita bathandaza belapha zange bayejele kodwa bathandaza belapha nathi njengoba sinqula silapha nje abantwana bethu bayakhululeka njengoba sinqula silapha nje imali zethu ziyakhululeka njengoba sinqula kule ndawo nje imisebenzi yethu iyeza njengoba sinqula silapha nje iikhariya zethu ziyadibana nazo njengoba sinqula silapha nje uzawukhwala igraduation zapha Yes, Lord. Yes, Jesus. Belethile ndoda kubolekeni belele mkhulu sizoboleka namhlanje unantoni endlini boleke yona Hey. kwipolitiki
politics uba silobe yonke. Uzosokolisa. Nkosi yami. Ufuna uncedo. Yes. Ake ngibobole mfundisi wami. Avela athi lo mfo ndiphuseni. Yo. Singatshanga imini yonke. Ubona ibhodi yethu. Uphinde masikuphuse. Asithengisanga sinayo nesenti. Jesus. Nkosi yami. Hey. Hallelujah. Marabashaka. Ngizothetha le ndlovu. Yes, Jesus. Sithi mamelani. Anuziyenze into. Babe niphosa ngapha. Phosale ngase right. Jesus. There is a mega breakthrough. Amen. Xa unikele ngento yakho yokugqibela. Namhlanje we are going to have a kind of a breakthrough. That is a mega type of a breakthrough. Apho sizolanda inhlanzi ezininzi. Andiva. Kuba balanda inkitha. Yo. Yenhlanzi. Umnatha wabreaka. Because that is a breakthrough that you are going to have today. What is type of a breakthrough? Apho kuzokhala izinto. Yes, so leyantoni ezifisi zingaka ngoba ndim noJohn noPeter uyazibazi izinto wena yena. Hallelujah. Mna kandisikelela andisikeleli wena kuphela sijonga abantwana bakho sijonga abantwana bethu abantwana bakho bathungekho umunikele uThixo jonga umnikelo wakho bathi sesitshwaleli bengenzeki into ngoba i-anointing elapha is not only for you. Amen. It's a generational curse breakthrough. Hallelujah. Amen. Iqhawuliza ibopho Jesus. uzotya wena Amen. itya abantwana bakho Amen. Oh my God. utya abambelwana Jesus. Hey. utya abantu ophangela nayo Hey. Siki utya abantu ozalana nayo unikele Phosani ngazela the place is right, the place is anointed. With the right attitude. Amen. Izinto zakho are waiting for you. Hallelujah. That's the type of anointing that you will receive today. Patari baba boshanda. A breaking net. Sebara boshanda. Yes, Jesus. Akazuke. Yes, Jesus. Uzoba nazo izimoto ubolekise ngezinye. Hallelujah. Yo. Uzothi ubolekise ngemali Nkosi yami. awuzoyiqhoka. I am seeking for this. Uzokuthusa. Jesus. Athi ngisela nto ukuthi isukabalele mali. Athi ondibolekile awusayikhumbuli. Ngoba you have enough for you. Mamela wena utya ipilisi Amen. uzophila. Uzophila. Amen. Ukuphila kwakho uzophila ube ngumphilisi. Amen. Something bisitya wena uzohamba